foreign ya chadro ama hai foreign ya hinwa chuma ja ritino eme ke kelpa tongo norok am ke hamya ke nugus nugus tong norok si ama ke chuma na hamya ke nugus ke ba hamya ta hamya norok ni manchi hamya ke ba hamya ke nung nai ta nang ni buina ngo hai di ba na nai le ba bui ja ke pan chumi tong thung ke si khai na le gan te himi thang pano na sin na ji na le Hello, jotono lamsuko hai no hai, kubangma salni yagulo tini hai no hai norok bai baksa, tamni bagai hingke, kisa sak hamyani bai norok bai kurung apa na kurung bai malia. Tini hingke norok ni thani sungmung si, bobono tu ye sungmung norok thamnel nuwe gang bai sawai man kana. Kok sana ni sikang abona kaisa request kayu norok thani, ani channel lo norok ketalung hoi tong kai, ani channel lo subscribe ni bising tu norok coba mano. Tini ani topik hingke abono. Tabu kubangma borokno comment khlailayo bobono chung ang phatani kok sana thangli ado phataro je sapana choli tongdi chini tripura hawo je choli hoi tongmani abo chini dofa bai gothogya masangya hangke kubangma borok abono tu comment khlailayo kok salailayo hingke abono tu kutuklai mani rok chungnobu bobono hingke ang phang no sasinai Tabo baksa Bwrui ang rock liya do baksa Bwrui musangya bin sak bai musangya sini community bai musangya aba heri rock chumane chungnogo je body part norok soyamara bang sana thangliya ubangma sitra ri tamke uri chumka hingke chung borok ri chumani karon tamo bayapsong ri chumani hingke chini Bwsak no kholopnani baga haya di bana phiaba baksa post nungmani Facebook rogo Instagram rogo nungmani abo belai lasima singja haisi belai sitra baksa borok hingke o photo no nugoi comment khlayo je bono chaje klaijago comment khlaimani abo chini borok ngoi tongkhangke abai ke ri ta chumdi hinai samani abai ke ta khlaidi amai ke posta ready nge chung reply phaimani ta monok nini nok da chawi khlai tong ani chawo ani cha an bo phane rang ba enjoy khayo abai rok hinai o sajaknai bo reply rimani rok chungno tini ang sanane musungmani khabo se babso Nadi nung amhai chumoi tongka. Sini Tripura hastewo sini Tripura sarokni bisingo amhai musangya sorangya ri chumani obogot hogya kaisa. Au bujiwo nini babani no nung chawo nini sompot no nung chawo nini morji nung tamori chumnani abu nini morji no. Phiaba nung je ri chumani abo baithang aina bo chawai nung nai sikdanai waisachuk ang musungna ta waisachuk naisigoi naidi nini photo rongno no kahamgai zoom khlai naisig naidi ang bahai chumboi ano bui hai comment khlaiga nung amhai kle post khlaiga hingke buinu khangke no comment kaham hamya kubangma no khlainai o jorakhai tamani bagai jolijak o jorakhai tamni bagai nung kha hamya ongjak ani kokha bosi Buni pataro to abo ang sana thangliya chung Goa rogo nugo phiaba chini o Tripura mo Goa ya chini Tripura mo foreign ya haisi je somoi nung bai o hasa kawok borok kaham botongo hamya botong hamya rokni nojoro nung klai je jorao nung bai mungsasu incident nung bai thango o jorao hingke khorang sabti sanai nung jodi Tripura jokungoi tongkha hingke Tripura sarono khorang ti sanai chini Tripura jukno amai khlai kana amai khai klangka kintu bo nono target nono baksa borok haimani mogol hingke nung target jeni ni uri chumung kanmungni ayangni bisingtui nono target khaijak gaolo khai Tripura sarok chirik laisinai mahai marom nai justice tamo nai hingke je o photo post khaina ra ahai hinui bo comment khayo babsong tamhino comment khai je borok ni nojor hamya je borok batpar je borok bukha hamya
ang jisari phan chungbai tongdi bota ni baga o jaga mangma naisik thai no so abahai rokne saya diba tabuk bo brasimi chungbai kanai kaisa photo upload khlaiga yang o obostha kharab bini nge bini mukhang simi naisik jaktui jangno je jora bini photo boto jotono naithu jotono nuktu hinisi views ni bagoi bo photo no Facebook o Instagram o bo upload khlaio nge nungse upload khlaio nge to boi jotono nainai bile boi jotono naigalakda naikha nge ang thaising saman hai borok comment o khainai no o jora khai nung ta ni bagai joli jak ta ni bagai joli jak nge nung sao je norokni nojor hamya norokni wansumo hamya abhai ni ya nini uri chumani no nugoi se borok comment khaio nung lachi thu nung lachi di baksa abo bo comment reply ro comment ni buni jaga develop jaga haini bagai kuno abo no te patta siria buije sapa na kanai tongthung abo ro no comment khaio reply khaio boini bai ang thajing saka fatar haste bai chini tripura no nung ta batai di boini dofa bai nung tripura dofa ta batai di haisi nini jaga nini tripura haste tabuk bo o Goa o America London abahai nini jaga tabuk bo mahai ya ko haisi nini o tripura haste ko tabuk bo chung sakni sinimung si kamati obostha haisi nung nini ri farasa chumbai nung tam develop khaimana tonglara tripura haste o hai ri chumbai kanoi si develop ngo hingenge ba chung jotono se kanoi guri lekhamo MLA MDC মন্ত্রী jotono Bwrui chala jotono jangye peno kan guri lekhamo develop khaina ningenge tini sei bororo comment khaimane tabo ang je video sanamoi tongmane abobo kaisa no reason hai tongmung simi yakardi nini sak nini Bwsak no nini live no save khlaidi aise save khlaidi chung sabai no mobile paikaisi chung cover busut mobile cover thepao tani bagai scratch tangthung mobile no nosto tangthung kuno jaga klai fata phati thung bona cover khoboi naithokai toneo chung mobile no sawsuka toneo nung khoroksa Bwrui nung khoroksa borok te nini je ri chumani reason thaisongo chung saka sin Bwsak no kholomnani bagai se Bwsak no sinung amsoga khulamala open khai toneo hingke nung ri chumya phanang bole abo to gothok ya haisi tinang sanan mu chuma khabon abo gothok ya abo hairok boi comment khai hingke norok joli jagai reply ta ready ninda chawai tong cham chawai tong nung jodi kebo buthar kalangja khangke rap khai kalangja khangke ti prasaron khorang te sana haisi o ti prasaron chiring nai chin ti prasana mahai khayo nai afur khatam khlainai no thik no ang ani dofani borok nung mahari kanai tongkha ani dofani borok no rap khailia kubune alkha borok rap khairika afur tom khlainai ba chungkhai abhaike nukhangke chung lasima hangjago chungbo kubangma jaga guri kha haisi Delhi Chennai Bangalore Shillong mane je thangmangchak chungo London America thangmai apano o Goa suwa chungbo guri jaga haisi chung nugoi phaijak phe omo alada nini Tripura alada haisi nini Tripura alada nung jodi je sao buni jaga khai swimming pool go chung nugo Bwrui rokno bachala rokno bahai ri chungba kana tuku lai Goa rokno nukhana doro inke uri mahika kankai si develop jaga hinu inke nung mahika kana gu tukui phunuksa do thane Agartala thane parawa tukui phunuk dino afurgan Norok hinai tamo parane borokni nojor hamya Wansuk mo sitra osot bat hinai haisi inke angobono sungnani musungo ani video nai tongnai rokno angobono sungna musungo borok incident ungoi thangka hingkai borokno kebo rap khlairika tamo khlairika bad comment khlaika
abo o comment khlainai ni da chaya na uri chumnai ni chaya aro hinoi mano ri chumani le tam chaya angkha ba hinge nung amhai pano tasta chumdi hino angkai direct khuluk chubai thangdi chaya sab ningna jorawo je comment khamya khlainai binin chaya aboni bagai no mobile no chung joto jotno khlaio cover thepawai tam thepawai display ni ongorok thepalaioi temper glass nge mobile no sa su jotno khlai nge nungni ni sak no jotno khlaina rungdi da aro boi comment khe sa jang na kono kokore dus abo nung bai thangnisi chaya amhai khlai ri chung khe nung mung kotor dang thangba famous sungoi thango views ni bagon ni sak no nung je jinis tano kholobo abono se nung open views ni bagoi nuguble chinti prajorong no je prawo kubang ma haisi abo tauk sakan ke ang sumande bramo jaya aisi yang obono paitha ang obono sana musungo ta wansuk norok haisi abo hai borok no tuye norok tamo sanan musung haisi nor comment bisung tu sai mano ang te bisi kok sana thanglia ungoi mano kok samane asu important ya do baksa ni bagai abo rok no kuno sana na ya piaba obo bai thang ni bagai belai saya haisi step nung bai thang saya lamawo ya prisamane haisi abo ngang asu kok sana thanglia bai song hambai paithak jora kurungai tongmani bagai je saje angnai rok ba nakar de haisi phiaba amha ke ri chumboi post khaimani tam khaimani oba ang hosa jagya sungmia dabu yani video nuk khaise bokai to phang ka kok sanai jat ekdom je buku phaima sanai jat sung to amha ke sagalak phiaba amha borok ni bagai ke dabu yano nango hai diba ya hambai paithak jora nai tongmani bagai malai nai norok bai next video